ngizwa ngabo one ngizwa umuntu uyaphupha ngithi wena athi ngibona uJabu namanje ngizothola uJabu ngimtshela ukuthi awashala ngalalisa enyingweni yako Free Stars ubani uTyson ngiyakhumbula le boy lo uTyson ngishera naye room angithi during the week bekiye ukuthiwa izomakha uJabu ayikana safikelana kakhulu ayisidede ndodayi wona ama nightmares literally ifithe wona football is too nice man Jabu bekinkinga uyinkinga lo yamuntu Jabu the problem mwana wathwe bekinkinga lo muntu asuka ka left cut ezaphakathi indoda ngizindo thidele ngisuka ngithi hayi bo kwenze njani into ngibona uJabu yabona uzolimala awona umuntu angambukelanga uJabu akasidluli